primeiru lugar, ha'u hakarak dehan katak ha'u sente onradu tebetebes, tanba lori Timor nia naran ba reprezenta mós iha nu'udar Sekretáriu Ezekutivu ba CPLP. Iha tinan haat nia laran ne'e realmente buat barak mak halo, avansu barbarak. Naturalmente dezafius mós iha barak, porque foin sai husi Covid, tinan tolu hanesan ne'e mak buat hotu paradu, i Covid iha influénsia tebetebes la'ós de'it iha vida normál komunidade nian, mas iha vida ekonómika, sosiál, paízes ke na'in sira ne'ebé halo parte CPLP nian. Mas ha'u hakarak dehan katak ita fó avansu barbarak, avansu, por ezemplu, iha implementasaun akordu mobilidade, avansu iha kriasaun de pilár ekonómiku ne'ebé ke iha, atu reforsa liután, atu konsolida liután kooperasaun ekonómika entre paízes da CPLP i ho mós paízes sira seluk. Ami halo reestruturasaun boot iha sekretariadu nia laran, ne'ebé ohin besik atu hotu ona, halo rekrutamentu foun, halo kuadru ida ke previzivel ba reuniões ministeriais, ami muda regulamentus internus barbarak, ha'u hanoin iha avansu barak tebes, hakbesik liu ba organizasoens servisu hamutuk ho organizasoens internasionais sira, portantu, reforsa liután diálogu entre CPLP ho organizasoens internasionais i, sobretudu, ami servisu maka'as para ke CPLP, hanesan ohin ha'u dehan, la'ós komunidade de elite, de governus, mas, sobretudu, komunidade de sidadãos. I, portantu, inisiativa sira hanesan ohin APCC, Kuarta Konferénsia Komunidades Luso-Asiáticas, mai mós iha kontestu ida ke atu reforsa liután partisipasaun sidadaun sira iha komunidade ida-ne'e nia laran.